Hoto ang Razel. Chef Zel, ami ka. Hoto ila. Idak may doon nilili. Wadi yan. Idak doon mo. Inunan ka din mo. Ilwa may doon ni. Nagtuka. Chod. Mato ka. Lokal doon. So, wadi ka rin kamla. Uzan. Diyan. Madi wala ka toro ka. Nagtuka kasi. Mandela. Nobay bayro nile. Nobay bayro le. Nang wadi ka luam tipa.